Arkiman, lukuman, arkifrow, lukufrow. Sranan, san e psa de ini kukru, i foroisi, i gadri, achtertuin, wi e spei den ini mama Sranan. Wi e bari wan switi odi, wi e kari kon ini fu kon arki den prenspari tori. Sobuso wi e bari odi, noord go miti zuid, oost go miti west. Un alamala ini a bromki dyari fu mama Sranan. Wi e kari kon fu kon arki den prenspari tori. Èn leki fa un sabi, arkiman, lukuman, dan a no mi wan e de, altijd mi e de nanga brada Ruth. Ya, masra Gambo, un de baka tide fu tyari den prenspari nyunsu leki san yu taki. Èn natuurlijk fosi un bigin, dan un abi fu taki den sma na tra sei, den diaspora sma, den Srananman, den tan na tra sei. Ook tu wan neef fu un dape toch. Iya, wi abi fu bari a man. Yu sabi toch? Iya. Un taki a man odi ook tu, want a man e arki un tu yara. Moso. Want a man ben, yu sabi, na begin, a man ben de wan fu den pilari baka a tori disi. Natuurlijk. Dus a man wi e taki odi ook tu, want a man de nanga vakantie dape. Ya, dadelijk a man de na Sranan baka. Iya. Ma un hoop dati a sani e go bun nanga a man dape. Èn unu fu a programma disi, wi e tyari den sani de, wi e tyari den precies fa den sani de. Un no e go nanga no wan fromufromu sani. Wi e lemboliseren. Dati un no e du srefsrefi. Nee. Helemaal niet. Ya. So, wi arkiman, lukuman, dan leki fa un si a sani, dan a gersi wan sani, yu sabi den man taki te yu si sani gersi sani, yu mus frede. Natuurlijk. Iya, ma un disi fu a programma no e frede. Nee. Nee, want dan yu abi bepaalde sani e psa, vreemde boto e kon ini Sranan, ma a boto fu mama Sranan srefi, den man di ben feni taki den o tyari en na a fasi, den man tyari en go fasi na wan tokotoko banyi. Terwijl vreemde boto e psa kon freifrei. Dati. Dati, God forbid, dati no kan. Nee. Dan un arki fa sma tyari boto, fa sma ben feni taki den ben mus tyari boto, ma den tyari en go na branti. Un arki, un luku. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Komande! Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan vanochtend vijf. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Iya, wi arkiman, lukuman, dus dan wi e taki tori, ma wi o taki pikin politiek tori, fa a politiek e waka nownow ini Sranan. Yu sabi toch, den man taki wan sani, dus tide na ododei, èn mi no abi trobi, den sma di no lobi odo, den ati mag brand tapu mi. Mi no abi trobi. A san mi bigisma leri mi, ma wan klein dokter toch, dan a ben koti wan odo a skoro, dan juffrouw aksi en fu san ede a koti a odo. A taki, mi granmama taigi mi taki mi e taki ala san mi e si èn mi e yere. Dus dati tide mi e weri a yapon fu en. Iya, un kan teki en fa un wani. Te donman kon koni koniman ati e bron, yu sabi a tori dati no, brada Ruth? Iya, dati son sma ati e bron toch, te yu kon si taki, te yu feni taki nei, disi mi no wani moro. Yu sabi, yu no e kon sidon tapu mi mindri baka e rei olifant. Nei, a tori dati no de. Yu sabi, dati sma ati e bron, yu sabi toch. Èn a olifant taki mi no man fu e tyari un moro. Yu e ferstan? Un kan waka a mi sei, dan mi nanga un e waka wan pasi, dati a olifant e taki. Den man taki, al die tijd den man e taki. Iya toch. Want sinds begin, na 2015, den man taki den wi e go ini a verkiezing. Ya, dati mi sabi. Iya toch. Den man ben taki, den man taigi ala den RR nanga DR ook tu, fu a olifant. Den man taigi, den man taki san wi e denki. Èn Natuurlijk, den man beslis. Iya. Taki yere no, den wan o go. Iya. A no taki den man no, a no gewoon na hoofdbestuur wan teki wan besluit. Helemaal niet. Na congres a sani dati teki. Dati. En a congres na hoogste orgaan. Ya, èn den man no taki ook tu taki yere no, wi o libi den mati fu un gwe. Nee. Nee, den man no taki a sani dati. So. Dus dan, ma wi e go moro fara vanaf 1987, VHP ben go in combinatieverband. Ya. Yu sabi toch. Dat is zo. Maar den man, a congres feni taki den no wani moro, èn a hoofdbestuur abi fu gehoorzaam. Yu musu. Ze hebben geen keus. Yu musu. Yu musu. Ma yu sabi den ben sroto pori nen ini wan oso. Yu sabi a tori dati, brada Rut. Ya. Pori nen ben sroto ini wan oso. Ya, no? Dan wan pori pikinnengre, Herbert teki a bevoegdheid, dan a go opo a doro fu pori nen. Dan pori nen kon a doro. So. Dan yu tyari waya waya. Yu e ferstan. Ya. Ma wan sani mi wani taigi den sortu sma disi, den creëer a sani dati. Den de opo a doro fu pori nen, fu pori nen kon a doro. Mi wani taigi den taki te wan kafowru e bari 8 yuru a neti, yu kan sraki te yari a no e meki bun pransu. Nee, tuurlijk, want a no kan bari 8 yuru na neti toch. Nee, na musu dei mamanten, na mi na man kafowru, a mi de broko dei. Iya, dan yu e bari 5 yuru mamanten. Ma o di yu e bari 8 yuru a neti, yu pransu no bun. Nee, dan yu vals helemaal. Yu fout. Ya, yu fout, yu fout helemaal. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Dus dan wi e gwe doro, want dan na dyugudyugu ini Sranan. Ya, ya. Wan tra a boto fu mama Sranan fasi a tokotoko bani, ma Sneisi boto psa kon ini a kondre. Ya. Fa yu feni a tori dati? Fa a psa? Den man psa, den man, ya, bigi, bigi trawler. Mi e taigi, efu yu luku fa Sneisi boto, a sani disi, eigenlijk yu poti en tapu wan rij, dan yu volg a sani. Ya. Den Sneisi de ini a kondre. Bun furu lai. Bun furu. Bun furu lai. Èn den man e du sani gi Sranan tu toch. Ya. Dus dan san e psa nanga a boto? A boto mus kon. O, a boto mus kon. Nee, want yere dyaso. Brada Rut, arkiman, lukuman. Di mi si a eerste leisi, mi si a foto, mi denki a drie oorlog boto kon na Sranan. Dati mi denki fa den boto bigi. Yu sabi toch. Ma dan achteraf mi kon begrijp taki a visboto. So. Nanga net. Nanga net, ya. So. Ma yere dya, den man abi vergunning no? Wel, volgens a minister. Sortu wan fu den minister? A owru wan toch, a na disi. Nee, a disi, a disi, a disi ben leg, a disi leg. A fu LVV. Di fu LVV, leg. Nee, ma wakti. Ma a man no ben de dape toch, dan fa minister mus tan dya sabi a tori? Via app toch. O, nanga app, den man e vergader nanga app now. Dus yu no e kon na Granlanti Krutu so kon leg verantwoording af. Dan te yu yere so wan tori e taki, yu sabi wan kamerbrief, den man taki den man no de eens. Granlanti Krutu so no de eens nanga tori dati. Yu e ferstan? Nee, ma yu begrijp taki den man poti minister dape. Leki boodschappenjongen toch? O, leki wan boskopman. Ya toch, dus a man sidon dape, en wan sidon. Dan a man poti en telefoon. Dan ala den minister e app a man. Den man e app a man, san a man leg uit. Juist. So, want dan mi e ferstan taki vergunning no de. Dati den man taki. So, ma yere dyaso. San de so frappant, san e verwonder mi. Yu no kisi vergunning. Ma dan yu e beri kon ini a 200 zeilmijl fu unu. A territoriale water fu Sranan. Yu e ferstan dati? Dati wani taki na brutaliteit. Yu no feni taki a sani dati na brutaliteit? Ya, efu yu luku en so, dan yu e taki na brutaliteit. Ma san mi e begrijp, den man seni san boskopu go na fesi gi a minister, taki yere no, wi e bigin kon dyaso. Dan wi e wakti a vergunning. Wi e wakti en. Dati den man e leg uit. Wonder shall never end. Dit is brutaliteit. Dus wan fromu de. Wan fromu de. Na fromu tori. Ma a no wan tweede grade alwo kisi. Nee, ma yu sabi, masra Gambo, a minister e sidon dape. Ma altijd wi e taki a sani. Ya man, den man di e bepaal, na den man san e opo a doro, leki san yu taki toch. De deurzwendelaars. Dus minister abi sidon dape, minister kan taki, yere no, mi no gi den man vergunning. Ma a druk san den man e opo gi en dape. Dape, èn den boto tnapu dape. Den boto tnapu ete. Nanga machine. Nanga machine. Den kan move. Ma yere no, brada. Efu na bijvoorbeeld yu ben si dri bigi Brasyon boto ben kon dya, of dri bigi Guyana boto ben kon, dan marine bo ruk uit. Ma tuurlijk. Tuurlijk, marine bo ruk uit. Ruk uit, zeker weten. Iya toch, fu go verwijder den man. Natuurlijk, masra Gambo, omdat yu na niks na den man. Ma disi na Sneisi boto. So, ma luku, a verschil dape. Ma mi e go moro fara nanga a tori disi. Arkiman, luku, ma brada Rut. Yere. Di a dyugudyugu ben psa a sekanti. Dan den man ben taki den man o herstel fu sorgu tak' den e bewaak den fisiman. Èn so dati a sani dati no psa moro. Dus dan den man no si den boto di den boto e kon. Den man si, Nogmaals, Masra Gambo, yu e lasi yusrefi ini bepaalde tori. Na sneisi boto. A dati baka. Na sneisi boto. Ma yu sabi, te yu e leni toch, yu e de zo afhankelijk als je een dobbelaar bent. Ja. Wan dobbelaar na wan afhankelijk libisma. Na wan bediman. Na wan bediman. Ja, uiteindelijk yu e tron wan bediman. Yu e tron wan bediman, want te langa dan yu e go suku wan pikin libi, yu skeer, dan yu e go suku wan pikin libi fu go shoot. Dati. Yu sabi te un ben plei yoka toch? Dan kande yu e bedi wan man gi mi tu, kon go shoot. Dus dati. Yu no man leni moro. Dus, yu e begrijp. Dus na dati e psa. En dan mi kan poti en onder, mi kan poti yu onder druk toch. Tak' mi e bigin kon meki yu si mi. Ja toch. Tak' poti papira kon. Ja, dan mi e seni en kon gi yu. Dan yu na neks e leg uit, want a man di e opo doro, te nanga tapu doro, e tyari en gi yu, e poti en tapu a tafra gi yu. A man e poti en tapu yu tafra. Dan a man taki, yu no abi fu leisi srefi, yu mus teken. Yu mus teken. Yu sabi toch, ma dyersi wan denge densi kon te ini a tori disi. Want san na a sani, un disi fu a programa e denki go moro fara. Want den Sneisi e meki pasi gi unu. Na leni yu e leni, yu e borgu. Na borgu. Yu ferstan? Te yu borgu, yu sabi, dan den man e kali yu busi. Ai, ma haven, haven, fa haven now? Luchthaven. Den man o leni wan moni, dus dape den man o teki abra. Ma nownow na sani e frei, e frei gi SLM. Den Sneisi plane no e wroko. Ja? Ja. België e frei. Ja, dat mi begrijp. Ma efu yu luku a tori, Masra Gambo, wi e taki over a Sneisi tori. A sensi san un o leni na den Sneisi fu a haven. A no seti ete toch? Nee. Dus dan den boto, kon un taki a boto tori, a boto dape. Den man e kon bigin poti a druk. Dan a boto, yes, dan a boto e napu dape, dan den man taki yere no, seti tori, dan yu kon na mi, ma den boto mus kisi a vergunning. Iya. Dan mi e leni yu a moni. Dan klari. Dan klari. Èn moro sani den man e du. Iya toch. Te lesuur. Ala den tori dati. Want dan den man ben feni taki a no tru. Wifi van der Leen ben taki a no tru. Ma na un wan wi e rigeri te lesuur nownow. Yu e ferstan toch. De rest san de dape, den man na figurant. Yu e ferstan. Èn in ruil fu den sani disi, dus now den man kon poti a boto gi yu leki drukmiddel. Tak' du san yu e du. Efu yu wani dati, du. Terwijl a sani san den man o du nanga 205 miljoen USD dala, a ten di a plan dati ben seti kba, a ben de kba, un nyan a moni toch, un scatter a moni. Dan Guyana teki over, dan now un wani kijken efu tak' un wani du tu. Un wani tron hub station. Ma yere, ma yere no, mi e meki mi zorgen fu a boto tori. Alhoewel, a Sranan volk, yere, mi e meki zorgen fu a boto tori, omdat den man nette. Nanga net den man o fisi toch? Iya. Èn a de verboden. Iya, is verboden. A no mag wereldwijd, a no mag. A no mag. Dus dan yu e si den boto dati kon dya èn a probleem san de, den tra fisman san dya. Iya, ma wakti, wakti, wakti. No probleem. Apropos, a now mi e kon, ma Masra Mustadya. A na minister fu arbeid, no? Arbeid, ya. Dan a man no e beskerm den wrokoman, den porti fisman. Di mus fisi fu nyan, fu tyari den anu go na den mofo. Mi e taigi. Dus efu den boto disi seti in, yu sabi omeni man o lasi wroko. A no pikinso. A fisi no de moro. Èn libi fu dati den man e rui a ferstan. Ya toch. Dus ala den man dati e bigin bari èn. Èn kon sabi, efu mi no koti yu mofo, kon sabi san den man no du moro a fesi. Pe un no ben e si. Graw e bewaak en no de. Èn unu fu a programma disi un waarschuw a regering ook tu, want san mi e begrijp, want mi sabi a tori, den fisboto san de dya, den man wan sortu bepaalde machine san den man mag gebruiken, a PK toch? Iya. A machine. Iya. Èn a Sneisi boto disi abi moro vermogen. Iya. San mi e begrijp. Want a sani dya is oorlogboto. Ya, a moro vermogen, dus a probleem de, na den man di abi den boto dya, taki yere no, efu a man disi go fisi tu nanga a machine dati, dan mi e furu op tu. Iya. Dan yu klari. Dan yu klari, dan heri ferstan e broko. Mi e taigi. Èn na wan middel van bestaan. Ya, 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 ya. Wi e libi fu en, wi e exporteer. Yu sabi toch? Dan ma dan fa a waka is toch, ma san e gebeur eigenlijk? A sani na wan bruya sani ini a kondre dya nownow, Masra Gambo. Ma dati e kon te yu e voer wan beleid fu wan dobbelaar. Ya, bedel. Ya toch? Een bedelbeleid. Een bedelbeleid. Dati na a tori. Dan yere dya, dan moro beter den teki ala den fesi, yara. Ya, ala den fesi den man kan teki. Den kan teki den fesi. Ya. Dan den kan du san den wani, want dan un sabi kba taki a dati. Ya, dus dati. Yu sabi, den no abi fu kibri moro. Noti, noti. So. Mi e taigi. Wan tra dyugudyugu. Yu man, den sani no e kba ini a kondre. Den no go si. Mi e taigi, a no kba tu. Moro den e kon. Den middenstand, den man fu middenstandspolder, den man de a dyugudyugu. Ya. Iya. Den man taki den man e tyari LVV. Den man fu Wageningen. Iya. Oh, sabi san nanga den man. Den man, en a no LVV yere, LVV. LVV, ya. Den man e tyari den man go na krutu. Den man teki afkati kba. Ya? Iya. So, dati mi e begrijp, yongu. Iya. Want san mi e begrijp, den man no man sai en of so, hè? Nee, den man no man, watra no man kon, wan kanaal fu 37 kilometer langa. Tapu. So. Dichtgeslepen, busi. Maar den man bo krin en toch? Dus eigenlijk pe a kanaal de, yu kan steek over, yere. Yu kan waka na en tapu. Yu kan waka na bagasi toch, yu e waka na en tapu gewoon go na tra sei. Ma minister beloof den man tak' den o krin ala den gotro, ala sani o seti. Ma dati san minister e leg uit eigenlijk. Na wan fu den vest san den man e weri toch, bedrog. Mi Gado, man. En a no kan. Want dan den man taki na omeni leisi den man wani sai, den man no man, na wan leisi nomo, wan seizoen dati kba. Den man taki dan fa den pai banyi. Fa den man o pai bank, want yu mus los af, yu e leni moni, yu e investeer, na moni yu e investeer. Ya, want san mi e begrijp, dan na 7000 hectare den man no man sai en. Nee, omdat a watra no e kon, ma yu sabi san mi e denki? Mi e denki tak' a regering disi e denki tak' ala sani san yu e du fu investeer e fadon leki mana kon na gron. Yu sabi mana toch? Dati den man e denki taki a e fadon leki mana, a moni. A e fadon leki mana kon na gron. Dus dan fu yu tnapu de, dus den buru disi, mi e sari den man, want eigenlijk a parse bedrog, want den man mus go tnapu na tapu a berm, dan den e spreek wan wens uit. Ma yere, a regering disi, masra Gambo, a ben kisi toch pompu fu India. Den ben kisi pompu fu India toch? Den ben installeri den sani toch? Den watrapompu. Fu seti a sani te vloed, eb, ala sani fu e seti. Den pompu de ini sani. Pe? Etalagekast. Fu du san? Mi no sabi. Den e wakti oom Johnny kande. Kande? Kande a oom Johnny den e wakti. Èn fa, on ten den man kisi a pompu? Yu sabi on langa den pompu kon kba? Fosi 2018. Iya. Den man kisi den pompu. Iya, dan den man ben beloof tak' augustus den bo poti den. Ma dan oom Johnny kon plei now toch? Ya, ya. Dus dan yu e kiri den man dape ini den middenstandspolder. Den man fu Wageningen dape. Yu o kiri den man, want dan oom Johnny nanga den frutu sani. Yu sabi toch? O kon drai, dan den man kan dede, dan oom Johnny e drai. Na dati na plei yara. A no kan yara, masra Gambo. Efu yu luku den sani si, yu abi ala den sani de, a pompu de, yu e leg a volk uit dape, yu o poti en, èn den e hori en. Yu e vraag yusrefi af, san, of dan den man mus seti deskundige kon fu kon poti en. Of kande yu e hori a pompu, dan yu e luku den mati fu yu taki yere no, o ten go wi o meki wan nyan, dan un mus installeri gi mi toch, dan ma someni procent a mi. Someni procent a mi. Ma den pompu kan verdwijn tu leki fa den tractor gwe. Dati ook tu. Yu sabi toch, dan fu masra Duki go suku den. A no feni den tu yara. Spoorloos. Spoorloos, mi e taigi yu. Yu sabi, want dan 7000 hectare yu no man sai en fu kisi a leisi. Ma wi e go abra syon, tak' un wani go go seri 50.000 ton a leisi. Dan fa? Mi no sabi yara. Yu wani seti voedselschuur, dan fa? Mi no kan taigi yara. Den sani si, yu e vraag yusrefi af san e psa nanga a regering. Mi no man begrijp yara. Ik kan, dus mi o taigi yu eerlijk yara. Den sani de kba, pompu de, ala sani de kba. Iya. Dan yu leki regering, yu no man installeri a sani gi den man, seti den kanaal, krin den kanaal gi den man, dan yu wani meki den man produceer, dan yu e taki den man na werklust. Den man na werklust. Dati yu taki toch. Dan yu na werklust, you're not fit for the job. Yu sabi toch, you're not fit for the job, want yu abi ala sani fu du a wroko. Natuurlijk toch. Èn dati yu si yu no sabi. Dus dan, of, dus so mi e bereken tak' den man e suku wan, meki wan slag. Iya, na dati. Wi o suku wan mati fu unu. Deurzwendelaars. Juist. Den man e plei a plei. Dan yu no kan leg mi uit of tenminste a Sranan volk dati yu na werklust. Want den boeren wani wroko. Den man wani. Den man wani wroko toch. Èn den man abi paiman. Dati ala. Den man wani pai den paiman. Den man abi ook een gezin, hè. Iya, zeker weten. Èn na so yu sabi omeni man e feni wroko. Dati, dati masra Gambo. Dus ala den tori disi, dan yu e bereken san e psa. Het kan niet. Ma ya, tori de te, masra Gambo. Iya, want dan yu e luku, baya mi yere, un kisi respect. Respect. A volk, den automobilisten, kisi respect fu tu mun. San na a tori dati, leg mi uit. Mi no e ferstan sani yara. Fu no pai, dus den bo pai per 1 januari. Iya. Den man tyari en go na maart. Maart. Yere no. Fu san ede? Efu mi luku, in de eerste plaats, niks no seti. Noti no seti. Organo, niks no seti. Gewoon yu don wan dei taki, yere no. Den e voer tegen belasting. O, mi sabi now, mi e begrijp a sani. Yu sabi na baka-oso plei toch? Dati toch. Yu sabi te den man sidon baka-oso. A so den man ben sidon wan man baka-oso tu yara. Den man taki, ei, wi o kisi a volk. Yu sabi toch, wi o poti flyover. A so den man e seti plan ya. Ya, anga trein, den sani dati, diepzeehaven, den sani dati, dus den man e sidon baka oso. We gaan baggeren. We gaan baggeren. Dus gewoon, dus a te den man sidon switi tori den man e gi toch. Den man e bereken dan wi o naki den wan pori. Ma na echte neti dan den man e sidon vier feest. Dan in a ochtenduren, den 3, 4 yuru mamanten, dan den man taki oké, a bericht disi, taigi den man. Taigi den man a sani disi. We hebben al gefeest. Yu sabi toch. Dan yu e ferstan tak' a libi disi no kan go bun. Want dan dadelijk yu o yere voetgangersbelasting o abi fu pai. Ala den wan dati. Iya. Ala den tori dati. Èn a tori dati e go nanga maat fu susu. Ook tu. Dus o di yu futu bigi, yu no kan strati, yu o pai moro. Yu klari. Yu e begrijp toch. Want dati den kan go sidon ook tu denki tak' yere no. Kon meki den man pai tu yara. Iya. Want we moeten onze schulden betalen. Dati. Onze schulden betalen. Paiman, den paiman, den moni di un scatter, dan un suku fu tapu a olo, dus diti olo tapu olo. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Ma yere, Masra Gambo, di a rei sani san un mus pai pas 1 maart. A no taki taki un no pai a bedrag. Yu grabu toch. Ma unu fu a programma is dati efu yu e pai government take. Iya. Belasting, want dati yu e pai kba. Iya. Belasting. Iya, dubbel en dwars. Dan yu e pai now gi a trawan. Iya. Èn a minister e kon leg uit, yere no, un mus seti den tori ete, dus, ma yu e pai gi a heri tori, want vanaf januari na bedrag yu pai, yu pai 75 golu. Iya, dus yu no du no gi mi yara. Niks yu no du. Eigenlijk yu puru a sani. Ya, tuurlijk. Yu puru en, want a government take, mi e pai keihard, want yu sorgu tak' yu no beteugel a koers, mi e pai benzine moro diri. Je hebt het niet in de hand. Dati a wan. Dus yu no e yepi mi kba. Dati a wan. Du fu tu, o moro mi rei, o moro furu government take mi pai. Èn efu mi wani bezuinig leki fa president taki, un mus hari a buikriem. Want du fu mi na a olo moro yara. Dan efu mi mus bezuinig, dan kon un taki mi mus go a wan wenkri 1 kilometer moro fara, dan mi no e rei. Dan mi e waka. Yu ferstan toch? Dus eigenlijk efu mi rei moro furu, mi e pai moro belasting. Dus dan kon un hori en tapu dati toch. Rei èn voertuigen na gewoon yu verzin wan sani fu puru moni na un skin. Na leki fa Woofy van der Leen ben taki, ik druk het door hun strot. Ya toch? Ya, Masra Gambo, ma efu yu tyari rei èn voertuigenbelasting, want wan sani e psa toch. Ya, ini a gebied toch, yu sabi toch. Iya, want dati te yu tyari den sani disi kon, dan mi e bigin sori. Ya, yu mus sori den sma tu. Iya, arkiman, lukuman. Now teki un ai luku. Di den man wani taki un pai rei èn voertuigenbelasting, dan yu luku fa den e onderhoud pasi. Ya toch. A pasi dati, fa a pasi dati nen baka? A Nijsbladweg. Na Tilifo Kanaal sei dape, dan luku fa den man e onderhoud. Na Tilifo. Dan yu mus luku a pasi, fa a grasi gro tapu a pasi. Pe mi mus rei ala dei. Yu mus luku a bigi busi. Yu no e si pe yu e rei, efu yu mus go ini a bocht, yu no e si niks. Fa grasi gro tapu en. Yere? Fa grasi gro na en tapu. Ya. Kon mi waka go ini a bocht. Dan yu mus luku san yu e si, tak' na soso busi. Pe te a asfalt de. Tak' yu no man si. Nownow na ini a bocht mi e waka go. Mi no e si efu wan oto e kon mi fowtu. A man e rei naki mi. Ya. Disi na a busi san kon tapu a pasi. Ma di man no onderhoud. Den man e krin. Soso nyan den man e nyan a moni. Uya. Luku fa a pasi kon pikin. Disi a asfaltweg, hè. A luku fa a kon pikin. Yu no e si niks go a tra sei. Disi na soso busi. Soso busi tapu a pasi. Yere. Busi tapu a heri pasi. Busi nomo. Yere. Dati mi wani sori a regering disi taki. No yere, a no kan. Luku wan voorrangsbord san yu mus si. Suma abi voorrang, a de ini busi. A de ini busi. A no kan. Yere. Het kan niet. Kijk hier. Luku ya. Na a pasi san den man taki den man e onderhoud. Yu no e si go na tra sei. Yu no e si srefsrefi. Oké. So, dan ook tu achterstallig onderhoud, want dan pasi e teki watra. Dan efu yu si den a skoro prasi, dape na Leiden pe den bigi kanaal de. Meneer. Iya, dan efu yu luku Leiden 9A. Iya, Sitaldinweg, a wan zijstraat fu Leiden 9A. A skoro nen baka? A skoro, Sri Brahma skoro. Dan dape den skoro pikin mus waka ini watra. Den tas, den poti den tas a hei. Nee, dat gelijk aan minister. Het kind staat centraal, toch? Ja, Ferretje, het kind staat centraal in water. Ja. A pikin tnapu ini watra, bigi watra, bilarsi a pikin kan kisi. Yu no, dati a mus luku. Iya, malaria, ala den sani dati yu kan luku, dan bigi watra de pe pikin nengre. Di na somen weerstand. Mus waka ini a watra nanga soso futu. Yu no e si en. Dati yu mus luku. Dati yu mus go luku toch. Yu no mus de na kantoro nomo. Dan yu e wep, yu e sidon tapu moi sturu. Yu e kon face, kon back. Ala yu kamera seti. Yu sidon leki te krabita de a hei. Yu sabi yu no e weri, dan pikin nengre e waka ini watra. Dus dati. Takru woro e gwe ini en skin. A no kan. Nee, a no kan. Srefsrefi. Tyari a tori dati. Dati na achterstallig onderhoud. Dus yu e si taki Muster na e coördineer den ministerie toch. Dan yu e si taki a no e coördineer a sani bun. Want dati disi den no seni go gi en tapu a app. A man e coördineer, no? Na coördineer e kari a sani. So den man taki. So den man e kari a sani. Coördineer. Coördineer. Mi denki dati a man sidon dape. Fu leisi app. Dan a man e leisi a app. Dan a man e gi door. Dan a man e gi door. Boodschappenjongen. Boodschappenjongen. Dati na a man wroko. Boodschappenminister. Boodschappenminister. A wan nyun ministerie. A nyun wan, ya. A nyun wan. Dan a sidon dape nomo e leisi. San a minister seni kon gi en, dan a e taigi den man. Now yu no abi fu go na granlanti Krutu-oso. Nee, nee, nee. Yu e kon gewoon, wan man e go sidon. Dan a man e sidon nanga den telefon. Dan kande den man wan groepsapp. Maar nee, dat 100%. Ja. Dat dan zeker. Dan ala man e seni en boskopu kon. Zeg dit. Ja, dus zeg dat. Toen dat a vraag kon binnen, dan a man e seni a vraag dati gi a minister, dan a minister seni en gi en baka, dan a man e leisi. Boodschappenjongen. Boodschappenjongen. Ja toch, dati na a tori. En den sani dati yu e verdien moi yara. Iya. Yu salaris, boodschappenjongen. Iya, boodschappenjongen. Yu e kisi furu moni fu en yara. Want a bode srefi di e lon tyari gevaarlijk brief, yu no e kisi somen moni. No, mi e taigi yu. Yu sabi. Mi e taigi yu, yong. Fa. Masra Gambo, yu sabi un ben taki in der tijd over a kinderbijslag tori toch. KB. KB, yu sabi ete un ben taki a tori. Iya, sani e verdwijn, dan sani e kon, dan brandkas e go koiri. Mi e taigi yu, want un ben taki dati a sensi ben lasi en den man ben leg uit, dan den man e onderzoek a zaak. En a onderzoek dati, te now den man no feni neks ete. Want a sensi no kon ini se ete. Yere. A sensi no kon. Nee, arki, arki. Mi e gwe terug heel. Ja, ja. Door de bank ben taki wan moni ben lasi tu toch. Dan a ben beschuldig wan minister. Amafo, no? So. Fa a tori dati? A tori dati un no yere neks moro tu. A dede. A dede, ya. So. Ma den puru Amafo. Den puru en. Ya, den puru en direct. So. Dan den puru Amafo. Ma a moni tori no e taki moro. Nee, nee, helemaal niet. San na wan onderrondje of san? Zand erover. Zand erover. Ja, direct. No, a no santi, man. San, stonk. Luku te alen kon. Efu hebi alen fadon, a sani e wasi gwe, dan yu kan si a moni. Oké. Ma efu yu trowe ston, a ston no e dribi. Nee. Grasalko toch. Grasalko no tapu. So. Oké, maar a minister ben gwe. Ya. Oké. Maar now, a sensi lasi, want OD, wan tra moni baka. Ya, waarnemend directeur, wan zekere Sarmu, leg uit tak' a sensi ben lasi ini wan kamra, financieel man ini a kamra a lasi. Ini a kamra. En san na moro moi wan. Ma wakti, wakti, wakti. A moni ben de ini wan brandkas. Dati a e leg uit, na en leg uit. Ini wan brandkas. Ini wan kasi, ya, brandkas. Brandkas of gewoon ini wan kasi? Now, san a e leg uit, brandkas yara. Oké. Wan pikin brandkas sani. En yu sabi den ben feni en ergens a tapusei toch. Ala den sani. O, dati den tyari kon poti baka. Dati, so yu mus si a tori. Oké. Ma a sma leg uit taki yere no. A sensi lasi. Ma te now un no sabi omeni sensi ben de dape. Wakti, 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 God forbid. Wonder shall never end. Dus a probleem. Dus wakti, wakti, nee, brada Ruth, meki mi kon even bij. Dus yere dya, meki un ferstan san bun. Dus mi gi yu wan moni. Taki a moni disi yu mus pai schulden. Dan yu pai wan deel fu den schuld. Yu e begrijp a tori. Dus den e sabi omeni yu pai. Dan yu mus sabi omeni de ete toch. Mi e go van uit. Unu fu a programma disi e go van uit san yu leg uit. Dati yu mus sabi san rest toch. Iya. Want yu sabi san yu mus pai. Ma den disi no sabi. Den no sabi. Nee, den no sabi, den no sabi, den no sabi. Dus a man, Sarmo leg uit, un no sabi omeni sensi lasi. Un no sabi. Nee, den man no sabi. Ma yu sabi san mi e denki? Doordat den sma, ala verklaring san yu leki directeur, minister, yu sabi toch, president, ala sani mus go via a toelatingsinstituut. Dan krijg je dit soort antwoorden. Ya toch? Dan yu e taki wan sani pe yu e koti yusrefi ini yu finga. Want fa yu kan taki a sani, dus zogenaamd, je bent ontkennend bezig. Dus, ma yu no sabi omeni moni, dan yu a directeur, den man mus yagi. Meneer. Den man mus yagi yu. A no den wan. A man fu ben yagi gwe tu toch. Iya, yu mus yagi a minister ook tu. A minister mus gwe tu. Dus no wan man no man als hoofdverantwoordelijke. Juist, no wan man no man taigi unu omeni sensi rest fu pai den pikin ini Paramaribo. Den man no sabi. Èn den man leg uit ook tu. Dadelijk yu o yere den man no sabi omeni pikin den de di mus kisi a moni. Dati de ook tu, dati ook tu de ini a tori. Ma ook tu den man e leg uit taki den no sabi efu a yari disi den o man pai uit ete, want den wakti a sensi. Sortu moni? A sensi san lasi. Dan masra Duki o go suku en spoorloos. Spoorloos mus go suku en, ya. Spoorloos o go suku a moni tyari kon. A sensi tyari kon, dati a sensi doro. Dan den man o pai den sma Paramaribo. Ma kande a boto tyari den kon, den fisi boto. Nee, den boto e tyari fisi wawan. O, den no e tyari moni kon. No, fisi, fisi wawan. Fisi, dus den pikin no. Nee, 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 nee. Point of correction, brada. Te den man tyari den boto kon poti leki drukmiddel. Moni de toch, den kan leni. Dati, dati. Ya toch. Dati. Maar un fu a programma disi taki a no kan. Want yu mus, één, yu mus sabi omeni sensi lasi. Èn den pikin san yu mus pai, sensi mus kon, want den pikin, meneer, a vrouw, Ze hebben niet gevraagd om geboren te worden. En je hebt het ook aangemoedigd. Ja, door de bank ben leg uit, yu kan meki toch, yu kan meki door de bank, yu kan meki pikin. Ja toch. Mi e sorgu fu den. Dati a ben taki. Ja toch. Dati a ben leg uit. Ja. Èn moro a ben leg uit moro. A ben leg uit. A man taki èn dan Frank Datra. Ala sani ben de. Dus ala sani ben de. Iya. Yu sabi toch, ma ya. Fa a waka tide. Dati, ma wi si san e waka, san e psa tide. Yu sabi a man san Chotelal. Suma? Chotelal. A Chotelal yu e bedoel. A pakket tori, pakket. Ma yu sabi ini wakaman taki toch. Te wi e dasi tara den e taki yu e dyote mi. Dus dati. Dus Chotelal. Ya, den man, yu sabi den man de na Toevluchtweg, dape na Batjuweg den man de toch. Ya. Èn den man, a man dati, yu sabi a man na Paarse Bedrog. Ya. Dati yu sabi toch. O, na a man di e lever den pakket. Den pakket tori toch. Ya, mooi zo. Yu sabi toch. Ya. Èn a man dati ben wan. Alhoewel, mi no koti mofo. Den feti onderling toch, fu a pakket sani. Dati. Ma yu tyari go doro nanga. Ma a man dati ben wani bow wan service station. Èn yu sabi te yu e poti wan service station pe sma e tan. Ya. Dan den sma e reageri ook tu toch, efu a sani bun, of a no bun, of kon taki yu wani poti wan tenti. Yu sabi toch, pe frow e wroko. Ya. Dan yu abi toestemming, den sma e skrifi. Den man protesteer. Den man fu Batjuweg protesteer. Den man protesteer dati yere, den man no wani a service station dape. Ya. Ma now dei san yu si? Ini wan bebouwde kom. Meneer. Dus wakti. Oso dya, oso dya, oso dya baka. Èn na bigi tank den man e beri go ini a gron, ara. Dan efu wan man meki wan fowtu dape, dan a heri birti e scatter. Ya, èn dan san psa, èn dan toch a e go doro. A e bow. A e bow gewoon. Gewoon a e bow. Ya, gewoon a e bow. Ma fu san ede? Paarse Bedrog. Oh. Dus na leki san den boto di de na. Juist. A mofo liba fu. Na a srefi sortu sani, dus mi e poti den, dan mi e leni. Dus ma yu e si tak' mi de, dus dan mi e leni. Juist. Èn mi e lever pakket, mi e sorgu tak' yu kan hori a volk zoet, fu yu hori a volk a spotu, dus dan mi o du wan sani di no mag. Juist. Èn dan a man e bow now, a man o meki en service station, èn den man no trobi nanga volk moro na Batjuweg. Den man e span nanga den man. Klari. Ja. Ja, a man e taigi gewoon tak' ik ben paars toch. Ik ben paars. Dus omdat je paars bent mag je alles doen. Alles doen is. Ala sani san Gado e ferbidi yu mag du. Yu mag du in Sranan. Oh ja. Yu mag du. Èn no wan man no kon leg yu niks uit. Want het moment dat yu o bigin leg uit, dan den man san e opo a doro o kon taki nanga yu. O, de deurzwendelaars. O kon taki nanga yu. Te yu bigin, dan den man o kon leg yu uit. Tak' yere no. Efu yu meki wan fout. Efu yu meki wan fout. Met teken. Dati. So, we, ei, a bigiman dya. A man doro. Iya. Meneer Tijd, wees welkom. Ma fosi un gwe, dan mi abi wan pisi tori fu gi unu. Yu sabi fa kunu e du ontstaan. Want dati na a leidraad fu a programma disi, dati so un bigin a programma tu. Èn a boskopu disi, suma yesi dan a yere. Den sma, den bigisma fu mi taigi mi, yu abi meki kunu. Dati wani taki a ten yu o meki a kunu fu yu nageslacht. Yu e ferstan. Ma den man taki, kunu, te a tron kunu kba, a abi yesi, yu kan begi en, a e yere. Ma yu si meki kunu, na yu takru maniri. Yu sabi, pori pikin nengre. Na den e meki meki kunu. Den man e taki yu na wan meki kunu pikin. Èn yu bai nanga a takru maniri dati. Ma so, arkiman, lukuman, un kon kba na kba fu a programa. Dan un e taki grantangi taki yu kon arki, ma un e taki nanga unu ete wan leisi. A verkeer. Wees voorzichtig. Un no rij oto bron baisigri, baisigri, den voetgangers. Alhoewel un mus luku bun, dadelijk un o pai voetgangersbelasting. Yu e ferstan, want na moni nomo den man e suku so. Dan mi e warskow un, no du leki un e si un na tapu liba. Wees verdraagzaam in het verkeer en wees een heer in het verkeer. En san mi wani taigi unu, lemboliseer niet, dotsoneer niet. Tru syani na a gron, prani wan sani, maak je economisch weerbaar. En nownow fa a yara yara alen e fadon, na zuiver prani alen. Dus tru syani na a gron, prani wan sani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En mi nen na Masra Dignity Gambo. Ya, Masra Gambo, fosi mi tapu, mi wani taki nanga Sranan man baka, Sranan frow, Sranan pikin, ala den pikin di e go na skoro, mi e taki nanga unu ook tu, want unu ook tu na Sranan man of Sranan jonge meisjes of jongens. Un no mus trowe doti tapu strati. Te yu nyan brede, a plastic saka san yu abi, poti en desnoods ini yu tas. Te yu go na oso of yu si wan baki, dan yu e poti en dape. Want a plastic saka dati, efu yu trowe en, a go ini wan kanaal of so, a e verstop a heri sani. A e verstop yu eigi, yu o leri en na oso. En a sani na regentijd. En alen ten, dan yu sabi san e psa, yu o kisi watra, en a watra mus tron go doro. En efu yu e trowe batra, e trowe plastic, e trowe papira tapu a gron, dan yu o kisi a situatie. Yu srefi o taki, ya, mi oso sungu, ma na yu schuld. Dus nogmaals, no trowe doti tapu strati. En mi nen na Masra Rut. Dan un taki grantangi, te freida breki ten, 1 yuru, dan un de na a sani.